Te bab-bei ma-bon lok, daily daily tumi mane Facebook-ot news dego bul, mane mile aji jeyon, porma mile nek pelene, po saba pelene de jeyon. Dating apps, missing, missing mane iyan dega jai. Te mui ei topic-ko ninei ecche mane ikko video banebatte jangor. Ama Changma jadot hitte Changma milegun aji jadon, nek pele po saba pelene hitte milegun Bangalo loge de jadon. Se karonan hi? Siyan ninei mui ekkan mane video banebatte jangor. Oi pare video bo ekkana lamba obo. Te ei video bo banade oi pare mane hoyekko harap word-o mane use gora jei paron. Te ei video bo bekkunotte, gabur mile gabur morot, mok loye, mok loye a no loye, bekkunotte ei video bo, porma mile o gabur mile o, ei video bo bekkunotte tumi seba bilinei hojoli gorong. Te ei video bo no sade hojoli gurim, tumi akke duri mane video bo judi paro share guri do. Te ekkunu mane dega jai de hi, mane porma mile mane bej aji jade dega jai. Te aji jande karonan hi? Mane Changma-une do ekkan hoda hon, mane lube pap, pabe bele mrittu. Lube pap oi, pabe mrittu, aro pabe mane babore bele no sare. Te ekkunu tenga poje har no lagon, bekkunor lagon. Bekkun ikku sande hi mane easy income. Ekka guri ham gurine bej bej guri tenga pedak. Te iyet begottun bej mane dega jai Tripurat, mane Tripurat iye manuchun harap no peyo, jara goron tarare hongor, jara no goron tarare noi, sotte mane tumi harap no peyo hojoli gorongor. Te iye easy income bekkunor lage. Pach pach mane Tripurat ekkan hi trend icche de mane bo easy bele tenga pai, bele tenga pai boide boide mane hoda hole bele oi. Te iye nije nije nekkune tara jaga bijinei tenga lonei udor lonei hi gocchon, mokkunore mane mobile hini unai gojei don di segeyon. Te easy income-ot hi gocchon mane dating apps, siyot mane hoda hon. Se dating apps-ot mane jedok tu hoda hobe sedok tenga pai. Te siyot mane ekkan tara target thai di, hoi point. Edok point pele duris mane 1000 point peye, 1000 point-ot bole ekjone 500 tenga pebo. 2000 pele mane ekjone 1000 pebo. Te income hona gom no pai, tenga hona mane thide pai di. Te mileune chesta goronne bejottun bej point pedak, bejottun bej tenga pedak, maje boide boide 7000, 8000 mane boide boide hameyon. Te hoyonde, are, saptai mane rumo bidire hoda hoi hoi 7000, 8000 pele hi poranam age, manuj indi undittun dakkon. Te hoda iyen uju iyan point system. Jedok point pebe sedok tui tenga pebe. Te siyot mane point hona de, point donne client-tun, je morottun mane milebo loi hoda hon. Tara hokke dibak, jekke tara huji obak. Te tara duris mane nitto nitto se dating app-o hoda hon. Langta bangta mile degon, mane bek mane huli huli dege pan, degan. Se iyen de matte sade te tore budicchu loi, mane penno loi tore sene tara hinguri point-un dibak. Bej guri point pebar ole tor mane ekkan nudi, nudi gala puribo, nuni guri hoda puribo, ulle ulle huli huli bek dege pebe. Te mane ubur morottune hi goron, mane siyot hi donne point-un don. Te se point-un pele te tenga, te tenga pebatte mileune hi goron, hoda hode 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 tara hokke hokke siyot dubi jani hobor no pan. Te ecche hoda hobak, hille hoda hobak, oi pare mane bar bar ikko morotto hoda hon. Daily daily mane video call-ot hoda hode hode ekkan mane attachment ei jai oi. Duri hur bolo belebo do lagot pabe ole tara lora lori goron, hamara hamari goron. Hintu tara belebo loi hur bore judi ek loge thoj di matte di matte ekdin tara dijon hoj pabe o jai. Te e Changma mileun jiun nahi mane hoda hodon dating app-ot. Tara mane hala suk suk Bangal loi hoda hodok, dol nei dari bola Bangal loi hoda hodok, ecche hoda hode, hille hoda hode, hombole hombole monani mile tara hobor no pai. Changmani honde nitto happe bele gaccho pore. Dimmatte hoda hode hochpana oi jai. Te siyot hochpana oi hoda hon mane point-ottun bej aro point-o don, se loge loge aro indi offline-o tenga padi don. Singuri hi hoide ekkan mileunor bichchoj ejede. Mileunor bichchoj eje mari, ei morotto do mane more gicche de gom paide, more gicche hoj paide, haron mane bej bej guri tenga de, nombor mane change goron, jeredi se dating apps bad dinei personally mane WhatsApp-ot, video-t mane hoda hondoi. Te hoda hode hode tara mane sedok mane hoj pabi, mane mon mili jai. Mon milode milode ode mane morotto magibo, indi milebo bek degebo. Ode mure mure siyani mane record guri urai thobo. Milebore te hon no hebo, mane hobo tui side no goris, mui hissu no gorim, edikke udikke. Te iyan do hi mane ecche hille bepar. Te hoda hoye iye Changmauni ikkunu je mile morot agon mane human trafficking. Ei word-to mane hub hom manje sunyon. Ei human je trafficking age, iyan ei dating apps-ottuno manuchunore mane traffic goron. Duris mui ei human trafficking mui mane iye manjo hodalo no hongor. Iyot mui ei human trafficking ei iyot 1 bojor song pocchong, mane iyot course gocchong. course gurinei mui field work-ottun jiyong, te je mane hodelottun, holottun mane direct hoi para haram no oiyo, rondi holottun hoge anye mile mujungot jeinei mane tara loi ami interview gocchi o, team jeinei je ami mane 50-60 jon milettun mane personal interview loye tara experience ani ami pejor gocchi. Te siyot mane ei human trafficking iyot mane dating app-ottun mane je innocent mile agon, buluk suluk uju uju mile agon, tarare target donde. Human trafficking mane hoyekkan karone gora jai. Human trafficking mane dega jaide sigon gurore goron, milere aro goron. Mane dangor morodore harai no goron. Iyen gora jaide human trafficking je karonan ek noi tara labour banandoi, gorot mane boide boide ham hebak, tore hissu bedon no debak, mane gorot bani thobak. Siyen ek. Di nombor ole organ, mane mijilik mijilik do sunu mane organ hogei nejan, pedottun kolji, aduri, kidney, mane sit gile mane poranan hogei nejan guri suno jai. Organ mane bejon do, human traffic mane manucchuttun duri pele sibottun hogei hogei bejon doi. Te tin nombor ole begottun bej ekkan olode common huban sex worker. Jiun nahi mane mileunore traffic goron, siun hudu mane holot bejon doi, sex worker mane banan doi. Te sittun bejottun ole 2% bana, ji mane sigon gurore judi iye goron de oi, traffic guri duri nejanne oi, siyot mane 2% gurore tara adopt goron, posaba duk guri palan. 2% milere sitto mane londoi. Bad bagi 98% bekkun holot jebak, ek noi labour o pebakkoi, nole organ un tara hoge hoge bijibakkoi. Te iyot tara mane ei target tan puro guribatte tara hi goronde, bego first-e investment goron. Investment hoban duri tui mane magana magana gift dena, bechochan mane jidana, mane dating app-ot mane tara hi goron, se investment goron, somoy investment goron, te siyot manuj than, manuj hugun tara dol dol morot, puro ekke bodro bodro morot, mane gom saguri age, hub show off goron tara. Siyot mane tara ekkan fake love, mane iye faltu pagara hojpana, miji miji guri degan, mane purani mui tore lombe, iyan gurim, binnek tele tok, po tele tok, pobore an, jibore yo an, mui tare palim, tare urim. Siyot hi guribak? Milebore mane tara indi nejadon, gurobore nejadon. Judi sigon morot nejadon de oi, sibere bijibakkoi, mile nejadon de oi, sibere bijibakkoi. Mabore bijibakkoi, po sabare bijibakkoi, mane po saba somotto je mileun de jeyon, tara poboyo dugot, maboyo dugot puribogoi. Te siyot mane fake love, mane miji miji hospana debak, milebo mane becche jebo. Becche no gele hi guribak, miji miji mane promise guribak, mane sotto hoda dibak, Bhogoban age, en age, ten age, mui tore lom, dole dale palim hobak, mane aro job degebak, mane tore mui gom job ekkan thik guri dim. Gom gom mane job thik guri dim hot, bej bej guri tenga pebe, tenga degebak, bej bej guri tore mane tenga dibak. Ei singori mane lub dege dege, lub dege dege hi guribak, te mileboyo mane babe. Mane ikko do dugot agong, gele do sugot porim boi. Nekkoyo dol age, mo po sabanore accept guribo, gom saguri pem, boide boide hem, a hi poranam age. Mane siyen babon. Te siyot mane dega jaide hon milegun bej jadon, mane porma mile mane bojiye milegun bej jadon. Bojadon de hoi, iye bojiye milegun de jadon de mane hoi ekkan reason age. Reason huban ek dagi mane iye mana milebo gom noi de siyano noi, hoi ek dagi mane nekkuno gom noi. Mot hebak, pidibak, alsi, ham dam no guribak, mane milebore hamani baji dibak, dole dale hoda patta no hobak, solon birilon thik nei, tidirik tidirik berebak, drug hebak, hani hebak, indi undi mot hebakkoi, berebakkoi, te mukkuyo gom no paide hoide, ah, mane nekkuyo idikke elo melo, hi gurim? Te mone mone babede, se Bangallo idu gele do Bangallo more lobo, posaban palebo, gome dale themboi, te hi gorde mane sen babe de jebatte. Te judi siyot mane degode oi, siyano babebak dugot age, dugottun sugot pore para jan. Te se loge loge aro ekkan hi dega jaide mane nekkun iye ajkal dinot bana nekkore bhat pani dile noi, uni nekkore mane bhat pani iye mokkore bana bhat pani dile noi, dole dale iyo hoda patta yo hoi poribo, tare hospana di poribo. Te de jadonne milun ek dagi mane hospana negottun no pan. Hospana mane hi? Duris iye jar lage mane jar somoy tar lage oi pare mane Chakma iyot do mane sex work, work to hole mane harap lage. Hintu mane se education an, sex education an nei. Nekkune mane romantic noi, mane uju uju. Hoda patta nei, bhat hebak, benne hamot jebak, belle ebakko bhat hebak, dhum olore gun jebak. Na dole dale hoda hobak, na iye guribak, hissu nei. Mane iye ole duris iye hospabi ole mane bechonot gele mane o huro dokke buk guri bukke thep guri lamme, hissu nei ar. Mane siyan ekkan karon age. Te mui ei hodan hongotte ole mui iyot mane manjo abaj abaj suni tabaj no gorongor, mui course gocchong mane, ei women psychology pocchong, mane divorce case hitte oi, mileune nekkore hitte pele jan, ei sibere nene mui mane diploma course gocchong. Sotte mane ei hodani mui hongor. Oi par hoyekjon mane harap pebak, mane huro dokke bukke aro lamme, milebotto mane hissu no olo, mane gom no pelo. Te mane ode iye hoda hode hode morotto milebo bar harap ham ole mane sindi tar lari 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 guri mili jebogoi. Ar judi sindi no milede oi, nekkore judi milebo pele jebar no sade oi, duris pobore sip purine, ijjottan sip purine, nekkore sip purine judi pele jebar no sade oi, judi mana ore mui no em hanede oi, te hi guribak, ugune blackmail gora duribak. Je mane langta bangta ere bere guri milebo hoda hoye sibe loi, siyani bek tara record guri ragen. Siyen tare padebak, "Ei sa, ami tore record guri ragi. Tui judi no ejocche, iyan viral guri dim." Te milebo ekko gorot thele mora, geleyo mora. Te hi guribo de, ene mora, ene mora, hi gorede mane no gele goda ijjot sej oi jebogoi. Milebo dore bore ijjot dorine hi guribo, pollene polle te bangallo de jebogoi. Hoide, "Ah, sindi mui te jokke more lobo, more hoj pai, ta loge jemboi." Te ta loge ene ene jai. Te ta loge jekke jebogoi, se bangallo jekke pebo tare. Te se bangallo te lobo nahi poreye mok, je milebo nijor nekko po sababor noi. Nekkore pele po saba puro poribar bamma pelenei sibe idu jar, se morotto te lobo nahi. Te hobode ibe gom mile na bai, ibe becche mile, ibe hange mile. Jibe nahi nek pelenei de ecche, bamma pelenei de ecche, sibe ta nekkor noi, ta pobor noi, jormo di bamma unor noi, mor hene obo? Sibe honodin no lobo, te hobode tui ikko ocharitrobadi, tui hobode, te hobode tui becche mile characterless, mui tare no lom, mone mone hobode. Te hi guribo? Hoyek din tele jale hebo. Pang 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 hi hobar ole milebo loi gunjebo, enjoyment guribo, nuo te mane tele jale hebo, oi paro somajje loi bak guri hebo. Thik se tele jale he ai tar jekke monan bek mon buri jebogoi, milebo becchotan jidibo. Te hi guribo? Te se holot nejebo, milebore bijibogoi. Milebore biji hebogoi, se milebore bejode tenne ole 5 lakh hoide 20 lakh tengar dore mane bejon. Siun 5 lakh aro 20 lakh tenga di bijibakkoi. Hona holo manuchchune hinibak, dol ole, ekka gabur ole aro bej guri tenga dibak. Te ikkunu je milegun de jadon, bekkun 25 bojoro tole. Te siun mane bej bej guri tenga dine aro ranga sanga dol dol North East-o mile. Tarar demand age. Te siun bijibakkoi 10 lakh, 20 lakh. Te je manuccho se tore mane milebore 20 lakh tenga di hinne, se manuccho te hono do boje boje no habebogoi. Goi duk guri mane no pujibogoi. Te hi guribo de, mui do to ugure 20 lakh tenga horoj gocchong. Mor siun pa puribo. Te hinguri pabo? Marine pidine ole nelobo, duris ekjone guru jora hinnegoi, alo jora hini annegoi, hitte al sobatte. Te hono tare boide boide gaj pani no habebo. Te hi guribo? Gurugunore domebo. Judi no domon de maribo, pidibo, oboj tobo, injection mari dibo, agun baji dibo, muris bane, muris batte nagot bore dibo gurubore. Te jinguri singuri domebo. Ei sikkuri je rendi holo malikko tare hinne, sibe te hi guribo? Te mane milebore domebo. Hi obo? Jikko mile de jeyon sittun mane 99% mileunor hi obogoi? Tarar mane holot beja hebakkoi. Holot jekke beja hebak, tara hi guribo? Ikko roomot mane lock guri thobak. Bon guri thobak. Mane iye, faramo huro bon guri thoi para. Boda paccho huro mane bon guri thon para. Bana bodaun paribak. Bon guri thebak, tare bojebak, tui iyan gor, ikken gor. Milebo judi no gorede oi, becche no gorede oi, hala hala bangal loi, hajoro baj, gabo baj nile bangal loi, judi gum no jaide oi, hi guribak, tarare maribak, pidibak, obottobak, dado hocchon bangi dibak. Ami je interview loye goi, se milebore honde sulot durine bele mane hokke hokke dattun goda bekkun mujungedi un bangi dun, degeyi, mane thik se pidon hor mane, tarar hono sip pura no han, force goron bole bole, te iye je bangalun ejon, mod heya ejon, drug heya ejon, tara do tui mon je ajjur gor hor, salang gor, thengot duri por, han, sogan, tarar hissu no lage. Mod heye jongot bangalune bole bole ole hi goron mane bolo joddo jabi jandoi, Ingrejidi rape hon, rape guri urai jandoi. Ta hi guribak? Tui mane ekdine ikko noi, ikko noi, dibe noi, nei hole toidu 50-so 60-to bangal mane dine rede ebak. Ta tui mane pire pebe. Hor pan, mane se milon pire pebak, duk pebak. Ta se pire anitte baji batti guribak, tarare mane mod habebak, branji habebak, drugs injection mari dibak. Ta hi guribak? Tui mon jai jor thak, jor thak, pire pa, oboj thak, tara hissu no sebak, tara mane bijibak. Te je milon nek loyon, tara hor pan, mui iyani puchchong hitte mui pang pang bangi hoide hoda hitte mui hongor. Iyani mui puchchong, turi ikko mile, ikko negore mane satisfy gotte yo, ikko negore mane huji, huji dede yo, mane milebo hub je duk pai hul. Te iyot tumi babi so je milebo holottun beja hebogoi, sibe idu nei hole dile huribo Bangal ebak, huribo customer ebak, huribo Bangale se milebo loi harap haman guri jebakkoi. Huribo noi, mui idikke video mane idikke interview dikkong, huribo noi, 50-so, 100-to, 150-to pojjon ejon manuj idu dili dili mane target ragebak se holo malikko. Jedok morot ani parebak sedok tara tenga pebak, ekjonottun 500, 1000 tenga loleyo tara nei hole dile tottun 30-40 hajar tenga mane je milone dejon du tarattun lobak. Ei sikken guri mane hub duk hosto se holot pandoi milegun. Tai mane tumi hub story mane degiba, video toge sele peba. Mui research gurine guri mor topic-so olode prostitution in India. Mane iye Bharodot mane je iye hangi goron, begiye goron, se topic-ko mor olode, se topic-ko nile mui je research gocchong. Te siyot mane hitte mane se iye jan, ei guri mane trap-ot purinei, lubot bajinei dejene sikke iyot porondoi. Te patte patte je milegun holot beja hebak, tarare patte patte hi guribak, hitte use guribak, special service ette. Special service hare hoi? Bor bor profile manuj, bor bor majon dhoni politician-o idu gari loi nejebak tore umu mane poda hatte huro neje no jar, radabo mujungot thodego para, tore duri dura nejebak, sibe idu goribak, holo bani thebakkoi, je gocche gocche settun anibak, special service di pebak. Se loge loge mane jara manibak, tarare sex tourism-ot nejebak, bidesi ebak, tara loge gorebak, mane mone hole gor, mone no hole gor. Sikke guri guri mane, guri jekke tui buro obegoi, milebo mane buro obo, ekka puron oye, hi guribak mane dam no dedon, sekke tore mane public toilet-o dokke guri dibak, 500 tenga dore dibak, tore 300 tenga dore dibak, 200 tenga dore dibak, mane public toilet-o dokke, mane te siyan gotte gotte hi obo, milebor addiction oi jebogoi, akkeng obo, no pele tar mane duk lage, jemon na ikko mot heye manuj, mot hei no pele atteng girgirebo, duk pebo, jabottri hei no pai tabottri tar mane hiyet energy no eje. Milebo mane iyani bola ju gotte gotte ode ode holot jekke puribo tar sekke akkeng obo. Siyan no pele tar hi guribo? Taro hiye girgirebo. Drugs no pele ba iye harap iyegan somoyot no pele taro mane hiye pire guribo. Te jeredi hi obo? Milebo give up dibo. Mane te birot no guribo ar. Tar siyen akkeng oi jeyegoi, gorot eleyo do hono, jene sene gorot eleyo lab nei, te hi guribo, se life-an te accept guribo. Iyan mor life, iyan mor bhaggo, ittun mui nigili no pem ar. Ei siyen mane faramo huro boda patte patte jigure muri jai, ei singuri holot tara muri jebak, debar sele de no aribak, ar jekke judi debar san, debatte jele hi guribak, duri pebak, thik se pidibak, maribak. Ei doge mane bon guri thobak. Indi mane central jail-o dokke bor bor dibar hono de jebar nei, mane ekkore holot mane bani thobak. Te je milegun de jadon doi, se milegun honodin mane settun guri eballo aja nei. Nuo nuo jiyono guri ele sigun thik age, hintu hoyek bojore do patta nei. Mane aji jade dega jai, sok peyon, hobor peyon guri mane dega no jai ar. Te tara hi guribak, je profession-anot tara sombondo oi, siyot te tara hi guribakkoi, judi tara accept goron judi oi, bej guri tenga pandodi judi oi, judi tara malikko hoide tui aro judi mile ani paros, edok edok percent tore dibong. Se milebo hi guribo? Mijo da hobo. Tar somajjeun dagibo. Mane dole dale agong pholoni degebo. Mane dole ham gorongor, tenga pangor, ei ye sai guri hangor. Mileun hi guribak? Tenga lob digene jebak. Tenga lob digene jebak, tara trap-ot puribakkoi. Te ecche ele mane je dating app-ot je dega jai, porma mile nek pele, posaba pele de jadon, mane nekkun harap peyo siyanotte noi. Hotte jadon, tenga lube jadon de, suge hebatte. Tara hintu honnoi pan, suge hebatte jene je hi guribak, duge hebakkoi. Changmagune hi honde, era hiye bago dore bele sit hiye bago iyet pore. Nekko ekka ekka hocche baja, mot khai ekka bejal gore, hospana no de. Siyanotte mane tara judi nek pele jande oi, se milegun do honodin sugot puribar loi aja nei. Sugot porle bej porle 1%, 2% puribakkoi, bad bagi do holot. Boda patto huro dokke, somoy ele boda par, somoy ele boda par, benne belle siyot bad dibakke huguro, mane iye biledi huguro ure do loi berane jan. Suguro palai dokke, ekkan iyet, suguro farmo dokke. Mane siyot adar dibak, siyot thobak, hono ettire bere no pebak. Ei sedokke dugo jingani tara mane pebakkoi. Mui ei hodani hitte hongor, mane mui ei video bo Hindi di banei pallung. Hindi di banele manje mane sebak. Karon ei human trafficking course-un nejene neje ei issue bo loi manje mane hub study goron, video togan. Mui hitte mane iye no gorongor, karon Changma mile iyot bej guri involve mane dega jai Tripurat, mane je The Jummo Times-ot mui degong sang, aro Chakma Ro channel, jikko channel agon, siyunot sang mui, siyot degong mane Changma mile, Changma poja bareng do ugdo guribar no sang, Changma hodadi mane mui banangor. Te iyet jekkani mui hoda hoyong, iyani mui bana sunye hoda noi, mane pocche hoda noi, experience gocche hoda. Practical-ot mane field-ot jeinei je ami ei sugulo ami ham gocche goi. Jelo bidire hocchen jeye mane interview jelo bidire manucchuttun loye goi, hintu mor issue bo olode ikke human trafficking hitte oi, se victims hona hitte poron, poronde ole innocent, jiun lubi siun poron, aro jiun buluk suluk siun poron. Tarare hona pagot pelai, sine hocche manje bej pagot pelai. Te ikkunu mane je eji tenga, eji eji guri pene hi obo? Bujut bujut guri udodon doi je nekkune mane boide tenga purana mager, mokkunore mane horja lonei no hini mobile hini dedon, siun do hi odon? Se tengano lube mokkuyo aradon, phone-o aradon, ijjottano aradon. Te je milegun sindi jadon, tara hi aradon? Tara do goda life-an aradon. Je milebo nek pele jiye, po saba pele jiye, bap ma pele jiye, sibe do honodin eballo aja nei ar. Elegoyo te hono ago dokke hospana, ago dokke bijjoj, ago dokke respect-an no pebo. Te ek dagi mane je gotton, te je agent goron, mui mane agedi ek dijon agent doyo mane hoda hoyong, tumi se hamani hitte goror? Se agent-une honde, "Bhai, ami do hono tarare mugure mugure baji no di, mane tarare no hoi, tara nije toge toge ejon, ami do hoide sini, jattun mane hoyek tenga lo huji tan, tara pei jandoi. Halik jiunor bej tenga porana mage hor, tara olle olle degan, lubot poron, siun pajon de hor." Siuri mane honde ai. Te oi, lube pabe mrittu, te ikkunu dating app-todi jadon no pare, te mobile mane use guri no janon. Nekko din dobo hamot thayo duk pebe mane jarot ham gorello, sagori gorello, mokko gorot gai gai, TV sele hodok sebo, mobile sele hodok sebo, te hi start goron? Chatting gorana. Te morottun ole bongora dokke, jindi phul dibak sindi uri no sebak, mok loye, bojiye, dol tol, nudi natte digile message guribak, hoda hobak, e ecche hoda hode, helle hoda hode, surut guri. Te jikko de jadon no sigun bana dating app-to noi. Tara por pagole de jadon jodi, por pagol hundi, mane se morottun loi morotto hoda hon, messenger-ot hoda hon, video call-ot hoda hon, nekkune di picchendi, tenga hama jiyede picchendi, hi guribak tara mane indi hoda hobak, undi hoda hobak, mon mili mula surut de jadon mane tara hissu iye nei. Te por pagolleyo age, por pagolle age enuju, tengayo age, mane hoyekjonor tenga isu age, hoyekjonor mane nekkun mane gom noi. Te je nekkun gom noi, jara tarar mane gomo puribo, mugure dole dale hospana di puribo, mane noniye gotto, iyottok dole dale solon biron gora puribo, dole bebohar gora puribo, mot henei mok pidile, se milebo mer heye do ago dinot thande ikkunu do hono thebar aja nei ar. Jibe mok pide, mokkoi mane durbebohar gore, bejal gore, hosto de, hospana no de, dole hoda no hoi, hoda patta nei, siune mane tomare tumi mane poriborton goccho. Te jidukko mile tumi dating app-ot mane hoda ho, siyan tomar mane bepar hoba no hoba. Hintu mui tomare suggest gurim be mane bej lubot polle hon maccho mane bursit baje. Je maccho mane eranore lub guribo, se adaran lub guribo, se maccho age bursibot baje. Mane lube pap, pabe mrittu. Jodi eji tenga hamibar ode oi, tumi YouTube-ot sigo, content bano, create goro, blogging goro, YouTube-ot mane hub iye age, boide tengayo age, publicity-o peba, respect-o peba. Se dating app-ot tomar respect-o nei, tenga pene hi obo? Hulo mela ore hono hoi no pare. Hene tomare adamot hon soge san, hinguri bodnam goron tumi do hono hobor no po. Te ecche mane mui somoy nigilenei, ene ingile degor bul mor mane somoy nei karone mane hub video bananeyo late oye, video no banang. Te ecche iye abadari mane ibe monot utte, ibe monot udine udi, te iye ei sugul mane video banei muri balok bilon loi yuri agong, mane study an aro nori revise gocchong. Te mui je course-o gocchong, se course-o ekkana useful ona dorkar. Te mui je bad experience ani mui practically jeinei je loyongoi, siyani mane tomar loi mui share gorongor. Te aja gorim ei video bo lamba ole jara nahi mane full thum oi song seyo. Tumi hi guriba, ei video bo jiddur paro, jindi paro mane share guri do. Karon amar je bap-bei ma-bon lok tara misguide obakke iyegun, honokka podendi ei paron para. Tara hon poristitit thebakkoi sen mane ekka buji paron para. Aja gorim ekka share guri diba. Iyot hone mane video bo thum guri dim. Aro mane hoyekko word jodi harap peyode oi, mane harap peleyo mane hi gurim, okkoda hole do mane harap pebar do iye nei. Te je iyot oi pare gurojon sebak, borjon sebak, oi pare mane onyo manjeyo se paron. Te tarattun mane je borjon agon, tarare mane hujuli gurim, harap no peyo, mui gomotte hongor. Te durich ei message-ani judi ekjono dijono idu lungi udi oi, ei video bo ninei judi ei video bo maddhome ek dijone mane se podottun firi ejonde oi, te mane siyen moro mane lab obo, moro punyo obo, jattoro mane lab obo. Tumi share guri dile siyot tomaro mane lab obo, jador lab obo. Te ittur hone mui hodagan thum guri dim, bekkunore patturu turu aro juju.